Oh, and the girl is laughing. Blah, blah, blah. Dirty woman. What more? Who accept? No accept, no, no, Arch. Don't accept it, Amir. Don't accept it. No, I don't accept this. Don't accept it. Dirty woman. Come in now, what, mi nuh want to. Unu so perplexing pon the app. Unu come like cockroach, unu just cyaan dead. Hurry up and when him done now. Yuh see mi a ignore, yuh still a send the request, dirty woman. Gwaan now. Gwaan now, mama. Sure. Yuh nuh block her. She have one user, something. You can go. The user. Go, go. One, one. No one, no one. Go, go. Oh. She a piss off from here now. You hear me? Go, go, go. No one, no, no. Black. Come off, man. Go. Come off, man. Son of that gonna the all. God. Gwaan now, man. Unu nuh have no conscience, man. Unu see people a try add people and yuh just a press the button same way. So annoying. Mi nuh get no rest. People dem waan play wid dem people and unu just a press off the button. Yuh see we a decline. There's a decline for a reason. Unu nuh have no conscience. Mighty God, man. TikTok haffi go do something about dem people yah, man. And dem nuh stop, dem nuh rest. Gwaan, man. Unu see people a try have fun and a come destroy mi energy. Sure. People dem cyaan even have fun inna peace. Just a pressure the people dem so. Gwaan, man, mama, gwaan.